إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، лераме бусалба нах, боккъала тахана Делах тешаш, къематдийнах тешаш волу стаг, бусалба стаг, хьекъал долуш волу стаг, АллахӀе ша гергара уллера Делан вали хила луур ду-кх хӀоранна, хӀунда аьлча АллахӀе гергара хилларг, АллахӀан герга ваханарг декъала хуьлуш ву-кх. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, Шен гергарчу нехан сифаташ дуьйцуш меттигаш яьхкина вайна сийдолчу Къуръан чохь. Оцу АллахӀ Дала Шен гергарчу нехан сифаташ дуьйцучу меттехь, уьш бу уьш зинаш ца деш берш аьлла, хьахийна сифат ду. Масех аята тафсир дийр ду вай тахана, хӀунда аьлча вай рогӀехь охьадохьуш ду тахана, даккхий къинош дуьйцуш охьадогӀуш ду вай. Цхьана хьадисехь деана долуш долу ворхӀ къа дийци вай тахана, оцу ворхӀанна тӀе бархӀалгӀа къа дуьйцур ду вай. И хӀун къа ду аьлча, шен долахь а йоцуш, мах бина а йоцуш йолчу зудчуьнца оьхьазвалар, цуьнца юкъаметтиг йожийтар, цунах лаьцна къамел хир ду вай. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, Шен сийдолчу Къуръан чохь билгалдина вайна. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Дала боху: وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. ويصف الله تعالى عباده المؤمنين المتقين بأنهم متواضعون. АллахӀ Дала сифат луш, куц луш, амат билгалдеш, Шен гергара нах, Шен лайш муьлш бу хаьий шуна? Уьш бу уьш шаьш новкъа боьлхучу хенахь эсала, يسيرون على الأرض بسكينة, эсала болуш, скромно, таьӀна болуш, ووقار ورفق, кӀеда, хӀавнан, атта болуш, من غير تجبر ولا استكبار, нахана тӀехь кураллаш йоцуш, нахана хьалабийла гӀерташ, нахана ницкъаш бан гӀерташ боцуш, шаьш новкъа дӀабоьлхучу хенахь, эсала дӀабоьлхуш хуьлу уьш, тӀехьаьжча нахана эсала гуш ву-кх и стаг. وإذا سفه عليهم الجاهلون بالقول, кхетам боцуш волу стаг, сонта, Ӏовдал стаг шена дуьхьал нисвелча, къамелехь, цуьнан къамел галдаьлла шеца къамеле и стаг вала волавелча, لم يقابلوهم عليه إلا حلما, кӀеда, мерза, хьекъале долчу дашца, قولا معروف, хаза хила долчу дашца, нийса хила долчу дашца, ويردون عليهم قائلين: سلام عليكم. И шена дуьхьал ваьлла волу Ӏовдал стаг, кхетам боцуш волу стаг, цуьнга ала дезаш долу дош, цуьнга ала езаш, цуьнца ян езаш йолу юкъаметтиг шена хаарца, хазниг, нийсаниг, диканиг олий и стаг маьрша вуьту цо. سلام عليكم олий, яъни قالوا سلاما. قالوا سلاما бохург Ӏилманаха тафсирехь: قولا سديد يسلمون به من الأذى. Оцу Ӏовдалчу, сонтачу стагера шена хиндолчу вонах хьалхаволу и стаг. ХӀунда цуьнга диканиг олу цо, цуьнга тера вон ца лела иза, цуьнга тера сонта ца лела иза. Цуьнга тера ца лела иза. И сонта вуй хаьа цунна, и кхетам боцуш вуй хаьа цунна. Амма цо ден долу зе, цо бен болу бохам шена, шен дегӀана юхатуху цо, оццул чӀогӀа шен хаза хила долчу куьцца, шен сифатца, шен эсала хиларца, ша олуш долчу хазачу дашца. قالوا سلاما олий буьту цара иштта сонта нах шена дуьхьал кхаьчча. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. Уьш бу уьш боху тӀаккха Дала Шен гергара нах. Шен дика хилла болуш болу лайш муьлш бу хаьий шуна? وهم يبيتون قياما في طاعة الله, шайна буьйса тӀеяуьйту цара. Де дӀа а дахана, буьйса тӀейогӀучу хенахь, оцу буьйсанна чу муха боьлху уьш? في طاعة الله, АллахӀан муьтӀахь болуш. وعبادته, АллахӀан Ӏибадат деш болуш. ويذكرونه ذكرا كثيرا, Дела дукха хьехош болуш шайна буьйса тӀеяуьйту цара. في ركوعهم وسجودهم, шайн ламазаш тӀехь рукуӀе бахча, سبحان ربي العظيم وبحمده. Сужуде бахча, سبحان ربي الأعلى وبحمده бохуш, АллахӀ Дела дукха хьехош, буьйсанаш тӀеяхкуьйту цара шайна. Оцу буьйсанна чу боьлхуш. وقال تعالى في صفة عباد الرحمن في سورة أخرى, кхечу суратехь боху Дала, Шен лайш, царна куц хӀоттош: كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. Буьйсанна кӀеззиг наб йо цара Далла Ӏибадаташкахь лаьтташ, иштта сатоссучу хенахь юха АллахӀ Деле гечдар доьхуш дӀахӀуьтту уьш, аьлла. АллахӀ Дала Шен дикачу лайшна куьцаш ду уьш хӀиттош. ТӀаккха тахана вайна юккъехь мила ву дика стаг хила лууш, воцуш цхьа а хуьлийла дуй хьекъал долуш волу стаг? Дика стаг, Делан гергара стаг, овлияъ хила ца лууш мила хир ву кхетам болуш волу стаг? Цаьргахь хила дезаш долу сифаташ ду уьш, цаьргахь хила дезаш долу аматаш ду уьш. Тахана уьш хьаэцча, оцу аматашца вай кхелча, и аматаш вайгахь гучудевлча, тӀаккха хуьлуш ду вай декъал, тӀаккха доьлхуш ду вай АллахӀан герга, سبحانه وتعالى. Юха боху тӀаккха Дала: والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. Цул совнаха оццул дика сифаташ, оццул дика аматаш шайгахь доллушехь, АллахӀан Ӏазапах кхоьруш, АллахӀе доӀа доккху цара иштта: ربنا, хӀай тхан Дела, олу цара. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم. И лазош хин долу Ӏазап, жоьжахатин Ӏазап тхох дӀахьовзадехьа, олу цара. إن عذابها كان غراما. Декхар хилла хӀоьттина ду-кх и хила дезаш, тӀедоьжна ду-кх и Ӏазап адаман. إنها ساءت مستقرا ومقاما. Я АллахӀ, ма вон меттиг ю иза. يعني إن جهنم بئس المنزل وبئس المقيل والمقام. Ма вон меттиг ю иза, ма вон хабар, ма вон Ӏазап долуш меттиг ю, я АллахӀ. Иза жоьжахате, я АллахӀ, тхо жоьжахатенах гена дахахь, я АллахӀ, жоьжахатенах тхо дӀахьовзадехьа. Оццул вон хила йолуш йолчу меттиг чу тхо ма дахийталахь бохуш, АллахӀ Деле хьесталуш бу уьш, боху тӀаккха Дала кхоалгӀачу аятехь. ДоьалгӀачу аятехь боху тӀаккха Дала: والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. Шайна кара бахам беача, шайна кара аьтту беача, и ахча духкучу хенахь, исраф ца до цара, шайна пайдехь доцуш долчу хӀуманна тӀехь ахчанаш ца духку цара. Иштта шайн доьзалшна, ولم يقتروا, бӀаьрмециг ца хуьлу уьш, дукха къорам ца хуьлу уьш, шайн доьзалшна оьшуш долу хӀума юха ца детта цара. وكان بين ذلك قواما. Оцу юкъа некъара дӀабоьлху уьш боху, юкъа некъ хьа а лаций, бӀаьрмециг боцуш дукха тӀех ахча хӀаллак ца деш. Цул тӀаьхьа боху Дала, سبحانه وتعالى, пхоьалгӀачу аятехь: والذين, и нах бу уьш, АллахӀе гергарнаш бу шуна уьш. АллахӀе дика хила болуш болу лайш бу шуна уьш. لا يدعون مع الله إلها آخر. АллахӀций цхьаьна кхечуьнга ца кхойкху цара. ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق. Цхьа а бакъо йоцуш адам ца дуьй цара. Цхьа а бакъо йоцуш са ца доккху цара. ولا يزنون, зина ца до цара. Зина ца до цара. Хьовсийша, وهم مخلصون في عباداتهم لله وحده. АллахӀан шаьш Ӏибадат дан дӀахӀиттинчу хенахь, цӀена АллахӀан дуьхьа Ӏибадат до цара. Шаьш нахана гайтийта ца гӀерташ, цхьана хӀуманна, дуьненан хӀуманна дуьхьа доцуш. أي لا يشركون به شيئا, я Делаца ширкал ца до цара. ولا يدعون معه أحدا, я АллахӀций цхьаьна кхечуьнга ца кхойкху уьш. ولا يعبدون سواه, АллахӀ воцучун Ӏибадат ца до цара, АллахӀ воцучун хьест ца ло уьш. ولا يرتكبون الزنا ولا يقتلون النفس, адам ца дуьй цара, бакъо йоцуш долу адам ца дуьй цара, цхьа а бехк боцуш долу адам ца дуьй цара. ولا يزني, зина ца до цара. ولا يأتون ما حرم الله من الفروج, Дала шайна хьарам йина йолуш йолу бехке меттигаш, оцунна генахь лаьтта уьш. ومن يرتكب هذه الكبائر فإنه يلقى عذابا أليما يوم القيامة, боху тӀаккха Дала оцу аятехь. Милла валахь, ومن يفعل ذلك يلق أثاما. И кхо хӀума шегара долуьйтуш волу стаг, кхо хӀума тӀет-тӀет кхо хӀума билгалдина АллахӀ Дала оцу аятехь. Уггар хьалха Делаца накъост ца лоцу цара, иман диллинчу наха, Делан гергара болуш болчу дикачу наха. ШолгӀа, стаг ца вуьй цара, яъни адам ца дуьй цара цхьа а бакъо йоцуш. КхоалгӀа, зина ца до цара. Амма и кхо хӀума динарг милла валахь царах, ومن يفعل ذلك يلق أثاما. Цо хӀун ди? Ша шен вахьа а ваьжна жоьжахати чу кхоссий-кх цо. Ша шен хӀаллаквий-кх цо. Ша шен, яъни, عقابا في الآخرة. Яъни, يلقى бохург, яъни, يلاقي عقابا في الآخرة. Эхартахь хиндолуш долчу Ӏазап чу кхоьссий цо ша. Оцу эхартахь хиндолчу Ӏазапе вигий цо ша, и кхо хӀума шегара долуьйтуш волу стаг. Амма бакъ ду боху тӀаккха Дала тӀаьхье: إلا من تاب. И кхо хӀума шегара цкъа дала а даьлла, юха и аят шена хезначул тӀаьхьа тоба а дина вирзинарг, воцург, оцу цӀерга гӀур ву, оцу жоьжахати гӀур ву, и тоба дина вирзина воцург. وآمن وعمل صالحا. Юха цул тӀаьхьа тоба а дина, дика Ӏамал еш, Делах тешаш, дӀа а хӀоьттина верг воцург. Оцунна хӀун хир ду? فأولئك, и нах боху тӀаккха Дала, يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. Ма доккха хӀума ду и, хӀара аятехь ладогӀийша, лераме бусалба нах. АллахӀ Дала церан диллина долуш долу вонаш хуьйцур ду церан уьш диканашка боху. Ахь дина хила долуш долу зина, хьоьх даьлла хила долуш долу доккха къа, хьо тоба а дина, верза ма-верзара, бакъдолу тобанца хьо вирзича, и ахь дина мел долуш долу вониг дика хила карор ду царна боху Дала оцу аятехь. СубхьаналлахӀ, ма къинхетаме ву АллахӀ Дела. АллахӀу акбар! Ма къинхетаме ву и тахана! Ма чӀогӀа Дала, субхьанаху ва таӀала, къа деш болчу нахана дохко бовла меттиг битина оцу аятехь тахана. Цундела, лераме бусалба нах, валлахӀи, боккха сингаттам ма бу тахана, инзаре и хӀуманаш шегара дуьйлуьйтуш хила болуш болу нах, и аяташка ла а ца дугӀуш, шайгара и санна дерг дожа а дожуьйтуш лелаш болуш болу нах, валлахӀи, цара беш берг боккха бохам ма бу. إن الزنا من أعظم الذنوب. И зина дар уггаре даккхийчу къинойх къа ма ду иза. بعد الشرك بالله. Делаца накъост лаьцначул тӀаьхьа. Делаца накъост лоцуш долуш долу къа дӀадаьллачул тӀаьхьа догӀуш долу къа ду-кх оцу аятехь. قرنه بالشرك وقتل النفس. Стаг вер, Делаца накъост лацар, цунах дӀатоьхна Дала оцу аятехь. Гой шуна, вай дийцина долуш долчу даккхийчарна юкъахь уггар даккхийнаш аьлла долуш долчу хьадисехь деана дацара и къа, вай хьаха ца дира иза оцу ворхӀ къинехь. Амма оцу аятехь хьовсийша, оцу аятехь уггар вай оцу хьадисехь дийцина долуш долчу оцу шиннах дӀатоьхна иза. Оцу ворхӀ къа дуьйцуш долчу хьадисехь вай дийцина долу дуьххьарлера ширк, шолгӀа стаг вер, цунах дӀатоьхна иза оцу аятехь. Цуьнан маьӀна дац оцу ворхӀ къа юкъахь ца хилчхьана кхидӀа дерг кегий къинош ду боху маьӀна дац иза. Тахана, валлахӀи, инзаре доккха къа ма ду иза. Нехан хьарам зуда, шен долахь йоцуш йолу зуда, цуьнца оьхьаза вийлар, цуьнца юкъаметтигаш йожийтар, валлахӀи, АллахӀ Делах стаг валар ма ду иза. Ша шен цӀерга кхоссар ма ду иза стаг. Хьовсийша, элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «إذا زنى الرجل», боху, къонахчо зина дича, «خرج منه الإيمان», ийман дӀадоьду шуна цуьнгара боху-кх. «فكان عليه كالظلة». И ийман дӀа а додий, цунна тӀехь ӀиндагӀ санна тӀехула лаьтта и боху. «فإذا انقطع رجع إليه الإيمان». Оцу шен къинах дохко а ваьлла, тоба а дина и стаг вирзича, бух хецна, бакъдолу тоба а дина и стаг вирзича, юха и ийман хьадогӀу цунна боху. Хьовсийша, оцу хьадисо хӀун гойту вайна? Зина деш волу стаг ийман чуьра дӀаволу и бохуш хилча, цуьнгара ийман дӀадоьду бохуш хилча, муха дийр ду тахана и санна долу хӀума? Хьарам зуда, шена хьарам йолуш йолу зудчуьнца оьхьазлонаш муха йохкуьйтур ю стаг? Хьовсийша, пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадисехь: вай пайхамарна гӀенах маликаш догӀуш хилла, гӀенах вахьйи деш хилла. Жибрил малик, иштта Минкаил, шиъ малик дара боху шеца. جاء جبريل وميكائيل إلى النبي. Пайхамарна тӀедаьхкина уьш. قال: فانطلقنا فأتينا على مثل التنور. Шаьш дӀадоьлхуш, цхьа пеш санна меттиг гайра шайна, йогуш пеш ю, йоккха пеш ю, бохь цӀе йолуш. Юха цул тӀаьхьа: فإذا فيه لغط وأصوات. Инзаре хьоькхуш маьхьарий бара цу чохь, оцу пешахь чӀогӀа маьхьарий, ГӀовгӀанаш яра цигахь. قال: فاطلعنا فيه فإذا فيه رجال ونساء عراة. Шаьш тӀаккха тӀедахара цига, тӀедахча, и шиъ малик шеца а долуш, шаьш дӀахьаьжча, берзан зударий, берзан божарий бара оцу пешахь богуш. وإذا هم يأتيهم لهب. Церан когаш бухула хьала من أسفل منهم, царна буххера хьала лепаш цӀе яра царна. فإذا أتاهم يأتي لهب ضوضوا. Шайна и лепаш йолу цӀе гучу ма-яьллинехь мохь балара церан. أي صاحوا من شدة حره. Оцу цӀера чӀогӀа цуьнан халал бахьана долуш. فقلت: من هؤلاء يا جبريل؟ Ша хаьттара боху тӀаккха Жибриле, хӀара нах муьлш бу аьлла. Уьш барзахехь болу нах бу уьш. Барзах бохург хӀун ду, стаг веллачул тӀаьхьа каш чохь боккхуш болу мур бу иза. Оцу каш чохь болуш болчу нехан, оцу муьрехь болуш болчу нехан Ӏазап гайтина цунна АллахӀ Дала. Оцу малико элира боху шега: هؤلاء الزناة، الزناة والزواني. ХӀорш дера бу дуьнен тӀехь зина дина хилла болуш болу божарий, зударий, элира боху Жибрило. Хьовсийша, лераме бусалба нах. Оцу хьадисо ма гойту вайна тахана зина муха дийр ду бусалба волуш волу стаг, Делах тешаш волу стаг, къематденах тешаш волу стаг, шена хьанал йоцуш йолу зуда, цуьнца оьхьаза муха вер ву иза? Хьовсийша, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шена тӀе хьабаьхкича, иман диллина нах тӀебаьхкича, байӀат дойтуш хилла-кх цо. بيعة من أصحابه على أن لا يقعوا في هذه الفاحشة. Оцу эрча долчу оцу къин чу уьш оьгур бац олий, дош доккхуш хилла цо цаьргара. Иман ма диллинехь, хьан тӀе ма баьхкинехь. بايعوني على ألا تشركوا بالله شيئا, олуш хилла-кх цо. Дика ду, иман диллина бохий ахь, сан накъост хир ву бохий ахь, делахь суна дош лол, айхьа Делаца накъост лоцур вац алий. Айхьа Делаца ширкал дийр дац олий, ولا تسرقوا, хӀума лачкъор яц алий суна дош лол делахь. ولا تزنوا, айхьа зина дийр дац алий суна дош лол делахь, олий, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, цаьргара чӀагӀо йоккхуш хилла-кх цо. Хьовсийша, асхьабаш иштта хилла, радияллаху Ӏанхум, пайхамарца, деллачу дашна тӀехь чекхбовлуш, зина а ца деш, хӀума а ца лачкъош, Делаца накъост а ца лоцуш. Цул тӀаьхьа къала имам Ахьмад ибн Хьанбал, рахьимахуллахь. Имам Ахьмада аьлла-кх: ولا أعلم بعد قتل النفس ذنبا أعظم من الزنا. Ша хууш ма вац, стаг верал дӀадаьллачул тӀаьхьа долуш долу къа, цул дезий, цул доккхий, цул боьхий къа зина доцург, кхин къа хууш вац ша, цул доккха къа. Стаг вер дӀадаьллачул тӀаьхьа, аьлла цо. وقال المنذري, аьлла, صح أن مدمن الخمر, къаркъа молуш волу стаг, даиман къаркъа молуш волу стаг, даим цу чуьра ца волуш, إذا مات لقي الله كعابد وثن. Кхана догӀун долчу къематдийнахь стаг муха гӀоттур ву боху, жаӀан Ӏибадат деш волу стаг санна гӀоттур ву боху, даиманна къаркъа молуш волу стаг. ТӀаккха, ولا شك أن الزنا أشد وأعظم من شرب الخمر. Ай, даим къаркъа молуш волу стагал чӀогӀа хилар билгал долу вайн тӀаккха и къа. Иза доккха хилар билгал долу вайн. Цундела, лераме бусалба нах, боккха сингаттам бу и. Тахана и санна долу хӀума шегара доьжна бохуш, цул совнах нахана юккъехь дийца а дуьйцуш, нахана юккъехь дозаллаш деш. Ас и дира, ас важа дира, والعياذ بالله. Муха хилла и тайпа хьекъал долуш, мичахь ду цуьнан хьекъал, стенга дахана цуьнан хьекъал, стенга дахана цуьнан такъва, ша лийр вуй ца хаьа цунна, къематде тӀедогӀур дуй ца хаьа цунна. Лераме бусалба нах, валлахӀи, къематде тӀедогӀур долуш ду шуна. И къематде тӀедеача, тӀаккха: «يا ليتني», со хилла велара хӀинца, юха дийна ма дийр дацара ас и санна долу къа, бохуш йолу зама тӀееача тӀехь хуьлу шуна. Баккъала, أستغفر الله لي ولكم، إنه هو الغفور الرحيم. АллахӀе доьху ас. Баккъала АллахӀ Дала гечдойла вайн массарна, АллахӀ Дала Шен цӀена хилла долчу дине юхадерзадойла вай. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Лераме бусалба нах, ولما حرم الله الزنا حرم الأسباب التي تؤدي إليها ومن أعظمها. Лераме бусалба нах, АллахӀ Дала вайна зина хьарам дича, оцу зинан тӀебоьдуш болу некъаш бийцина шуна. Оцу зинан тӀебоьдуш болу некъаш, цунах ларлахьара аьлла шуна. Хьовсийша, Дала Къуръан чохь къеггина боху: ولا تقربوا الزنا، ولا تقربوا الزنا، إنه كان فاحشة وساء سبيلا». Оцу зина дан герга ма гӀо. Вай Делора боккъала а ма эржа боьха къа ду иза. Ма боьха сонталла ю иза, ма гӀо оцу зина дан герга, боху АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала оцу аятехь. Уггар хьалха, лераме бусалба нах, и зина вайгара дожуьйтуш долу хӀуманаш хӀун ду хаа деза вайна. Бахьанаш хӀун ду? И зина чу стаг вахара бахьанаш дийцина вайна пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Уггар хьалха сабаб, асбабех цхьа сабаб, бахьана ду: إطلاق البصر. И хьайн бӀаьрса хьайна луучу, оцу хьайн дагана луучу меттехула кхерстадар. Хьайн бӀаьрса даиман дӀахьежош. Мичча-миччахьа дӀахьежош и бӀаьрса, и бӀаьрса лар ца деш. ВаллахӀи, бахьана ма ду и тахана. И зина чу стаг вуьгучех бахьанех цхьа бахьана ма ду иза. Дала боху Къуръан чохь: «قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم». ДӀаала оцу муъмин нахе, Делах тешаш болчу нахе дӀаала, шайн бӀаьрсиной доладе ала цаьрга. Шайн бӀаьрсинош, والنظر يكون في الأسواق, тахана хьо базар вахча, тахана хьо туькана вахча, والأماكن العامة, общественный меттигашка хьо дӀавахча, وغير شاشات القنوات, вай интернеташ ца йийцчи, вайна хьалха йолуш йолу, кху телевизорш вай ца йийцчи, хьо араваьлча, хьо урам йолу, хьо лела волавелча, тахана гуш ду-кх вайна дерзан адам, дерзан Ӏоврат Ӏоьхуш болуш болу зударий, цаьрга дӀа а хьоьжуш, цаьрга бӀаьргаш бетташ лелар, оцу бахьанех цхьа бахьана ду иза. Оцу бахьана, хӀан-хӀа, иза доккха къа дац, со зина деш ма вац ахь бахахь а, хӀетте хьуна хаа ма деза тахана, иза оцу зина дан герга вуьгучех цхьаъ ду-кх, оцу аято герга ма гӀо боху вайга цуьнга. Герга ма гӀо боху-кх вайга цо, АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала. ХӀунда хьо герга вахана долуш долу хӀума муьлххачу хенахь хьо чу вожа сахьт дац цунна. Оцу балхо хьо тӀеийзош ву цунна. ШолгӀаниг хӀун ду бахьана тахана? خروج النساء متبرجات متعطرات إلى الأسواق. Тахана зударий арабуьйлуш, хаза хьожа йогӀуш йолу хӀуманаш етташ шайн дегӀамех, иштта кечбелла, берзан зударий лелар. Дала Къуръан чу аьлла: «وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى». Зударий шайн хӀусамаш чохь, ницкъ ма-кхоччу хӀусамаш чохь Ӏойла. Хьалха заман бусалба дин тӀедале хьалха ма-хиллара зударий шайна ма-луъу арахула лелаш ма лелийла уьш, боху тахана, и бахьана ду-кх тахана. Гуш ду-кх шуна, бусалба ду бохуш долуш долу къам а лар тӀехь къовла ца луш, зударий буьйцу вай. Къовла ца луш, шайна тӀе хаза хьожа хӀуманаш етташ, цул совнаха нехан хьарам нахана кечлуш, цул совнаха шайн суьрташ дохуш, и суьрташ чукхуьйсуш, дӀакхуьйсуш. Бахьанаш ду уьш, дерриге а оцу зина дан герга вуьгуш долу. КхоалгӀаниг: دخول الرجال الأجانب على المرأة. Хьовсал, зудчуьнца оьхьаза волу меттиг. Бахьана хӀун ду кхоалгӀаниг? Шена хьарам боцуш болу боьрша нах, цаьрца оьхьаза хилар зуда. И бохург ду, шена юххера, шена яха хьарам болуш болу боьрша нах боцуш, шен яха хьанал болуш болчу боьрша нахаца зуда оьхьаза хилар. Къамелашца, забаршца. أخطر الأجانب على المرأة أقارب زوجها. Къаьсттина вайн къоман юккъехь ду шуна хӀара хӀума даьржина. Нускал хьадалдо, зуда хьаялайо, и зуда, нехан зуда хьаялийна йолу марзхой бухӀарш бохуша, мардешичой тӀехьа, кегийнаш тӀехьа, оьхьаза бохуш оцу зудчунна царний. И зуда, масала, цул совнаха и нус, нус ю аьлла хьаялийна йолу зуда шайн хӀусамехь латтайо, тӀаккха марвежаршцаний цхьаьний йисар нисло цуьнан, масала. Хьовсал, бахьана ду и тахана, боху Ӏеламнаха, бахьана ду и: كان يجمعهم في بيت واحد وتارة تكون وحدها في البيت. И ша-ша хуьлу, цхьацца хьелашкахь ваа вогӀу, марваш чу вогӀу, марваш чу вогӀу, я маршича чу вогӀу, я мардешича хьа чу вогӀу, масала, зуда ша цхьалха ютту стага царний. Бахьана ду и тахана зина дан стаг герга вига делахь, вай къоман юккъехь, хӀан-хӀа, вай оьзда нах ма ду, вай дика нах ма ду вай бахарх. Пайхамар аьлларг хьовсийша хӀокхехь: «إياكم والدخول على النساء», аьлла-кх пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Зудашций цхьаьна дисарх шу ларлойла ас чу дахарх, зударий болчу. فقال رجل من الأنصار. Ансарех волчу цхьана сахьабичо аьлла: «يا رسول الله، أفرأيت الحمو؟» Вай тӀаккха и зуда оха хьаялийча, Тхо оцу зудчун марвежарий а хуьлу, гергара оцу цуьнан цӀийнан ден гергара нах а хуьлу, ткъа тхуна а ца мега цуьнца цхьалха диса?» قال عليه الصلاة والسلام: الحمو الموت. Ахь хӀун дуьйцу? Гергара ву бохуш, оцу зудчуьнца цхьаьна и стаг цхьалха висар, иза-м валар ма ду, валар санна хӀума ма ду, оццул чӀогӀа кхераме ма ду, доккха ма ду иза. Ахь хӀун дуьйцу? Муха мегар ду и санна долу хӀума, ша цхьалха виса, тахана нус ю аьлла, ша цхьалха виса муха мегар ду? Хьовсийша, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, цуьнчул цӀена дог долуш, цуьнан асхьабел цӀена дог долуш мила хила веза хӀокху латта букъа тӀехь? Мила ву хӀокху латта букъа тӀехь Пайхамаран асхьабел цӀена дегнаш долуш мила ву? Нохчий бу буй? Вай ду дуй царал цӀена? ВалӀиязу биллахӀ, Дала лардойла вай. Тахана вай къоман юккъехь доккха лазар ду иза. Нус хьаялийча, оцу марзхошна мара лелха езаш, цаьрца оьхьаза хила езаш, хӀокху тхан яй, хӀокху тхан йоӀ яй, дика ду мардеца, кхета вай, марда цунна хьанал вац, марда цунна къематде тӀедаллалц яха ца мегачех ву, хьарам бинчех ву, амма кхидӀа берш, гергара бу бохуш, цуьнца оьхьазло чохь, цхьалха вуьсуш, къамелехь оьхьаза бохуш, и хӀуманаш ислам дино дихкина хӀуманаш ду уьш. Бахьанех цхьа бахьана ду и зина дан герга вахана. Цуьнан маьӀна дац тахана хьо дог цӀена ваций, и зуда дог цӀена яций, я цунах тешам баций бохуш долу хӀуманаш тӀедаха ца деза шарӀ, Делан закон. Цундела вай хӀорамма тахана вай кхеташ ду бохуш болуш болчу наха, масала, шаьш зуда хьаялийча, и ялош йолу зудчунна хьан чохь болу кӀентий цунна хьарам буй хаа ма деза хьуна. Хьан чохь болу кӀенташца и цхьалха йита ца езий хаа ма деза хьуна, хӀунда аьлча оцу зудчунна там болуш дац иза вай Ӏадаташкахь. Я оцуьнан цӀийнан дена а там болуш дац иза. Муха хир ду иштта, муха эр ду иза? Аьлла, холчу хӀуьтту уьш. ХӀунда аьлча тӀаккха оцу цӀийнан ден бехк хуьлу иза. Хьаялош волчунна хаа ма деза, цуьнан шен хӀусам хила езий, шен хӀусам чохь оьхьазло хила ца езий, вовшашна юккъехь мел елахь юкъаметтиг латто езий, и хаа деза тахана оцу цӀийнан дена. Боккха сингаттам бу и тӀаккха. Ӏумар хӀунда ца иккхина? Мара эккха, хӀара, важа боху шена хьарам болуш болчу боьрша стегаршна мара лелха езаш. Вайн юкъахь лелаш хӀуманаш ду уьш. Вай чӀогӀа дин дукха дезаш болчарна юккъехь ду шуна уьш лелаш, хой шуна. А пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «إياكم والدخول على النساء». «أفرأيت الحمو يا رسول الله؟» аьлча, «قال: الحمو الموت», аьлла цо. Кхетий шу? Кхераме хӀуманаш ду уьш. Оцу тӀе дӀайолалуш ю оьхьазлонаш. Оцу бахьанашна вай генахь ца совцахь, цундела дуьйлу вайгара и гӀалаташ. ДоьалгӀаниг تأخير من بلغ من الشباب. Хан чу кхаьчна волу боьрша стаг, кӀант ву-кх иза, 18 шо а кхаьчна, 18 шо а кхаьчна, йоӀ ю-кх иза. Царна, церан хӀусам, уьш хӀусаме шайна боху хан тӀекхаьчча, и да сема хила везаш хьал ду. Нагахь санна и да сема ца хилахь, бахьана ду иза, ахь хьайгара долуьйтуш. ХӀунда аьлча 18 шо кхаьчна волу жима стаг, 18 шо кхаьчна йолуш йолу йоӀ, АллахӀ Дала чу биллина бу царна и лаам, шахӀва, шахӀва нафсия. Цхьанне нахах связан хӀума дац иза, хӀора адаман чу диллина хӀума ду иза. ТӀаккха цу хьокъехь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «يا معشر الشباب», хӀай кегий нах, «من استطاع منكم الباءة فليتزوج». 18 шо а кхаьчна, чу йига хӀусам йолуш, дӀадала урдо долуш волу жима стаг маьӀӀе охьа а хаий, цо шена хӀусамнана ялае, бохуш пайхамар хилча. Юха кхечу хьадисехь: «إذا خطب إليكم من ترضون دينه». Цхьа стаг шуна вагӀахь, хьо реза а волуш, цуьнан динна, «وخلقه», цуьнан гӀиллакхна хьан ала хӀума а доцуш, «فزوجوه», дӀало шайн йоӀ, цуьнга хӀусамнана йой. «إلا تفعلوا», аш и ца дахь, «تكن فتنة في الأرض», латта букъа тӀехь фитна хир ду шуна. «وفساد عريض», инзаре боккха бохам хир бу шуна, пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьовсал, тахана хьалакхуьуш кегий нах бу вай, хьалакхуьуш зудабераш ду вай, мичахь ду вай церан бала болуш? ХӀунда ца довлу вай тӀаьхьа? Уьш шайн хеннахь, шайн бев баха, шайн хӀусаме баха, хӀунда ца довлу вай тӀаьхьа? Бахьанаш ду уьш. И бахьана вай ца хӀоттадо, тӀаккха кхана Ӏуьйре цхьаъ дой карадо вайна. Цхьаъ дой карадо вайна. Цундела, лераме бусалба нах, тахана дуккха а ду уьш дийца, и бахьанаш, стага зина дар чу вуьгуш долуш долу бахьанаш. Оцу бахьанех цхьацца бахьанаш ду вай дийцинарш. Цундела оцу зина дарна герга воьдуш долчу хӀуманах Оцу зина дарна герга дахарх АллахӀ Дала, ворхӀ стигала тӀехь волчу АллахӀ Дала кхайкхам бо вайга, веш: «ولا تقربوا الزنا». Зина дарна герга ма гӀо. ТӀаккха и герга вахарех бахьанаш уьш ду бохуш хилча, и бахьанаш вайгара дийлийта ца деза вай. Уьш вайгара дуьйлуьйтуш, юха вайна юккъехь зина доьжчи, тӀаккха цецдуьйлу вай. ТӀаккха: «يا ليتني», хьавола, во шайх, хьавола, во ИбрахӀим, хьавола, дӀадовда хӀинца. ХӀара хили, йоӀ ша маре яха, ара а яла дӀаяха. Вукху важа, вукху хьан лаьцна, вукху хьан чувоьллина, хӀокхунна Ӏоьттина, вукху хьан куьг Ӏойдина, и хӀуманаш оьгу тӀаккха. Кхетий вай? Цундела, лераме бусалба нах, тахана хаа деза вайна и даккхийчех къинош хӀун ду хаа деза вайна, оцу даккхийчу къиношна тӀебоьдуш болу некъаш хӀун бу хаа деза вайна, оцу некъашна генахь совца деза вай. И ду ийман, цунах олу ислам. Ислам и ду. Ислам байракх хьалаайбар я WhatsApp чохь вывеска хьалатохар «АллахӀ, Мухьаммад», и дац ислам. Ислам леладар ду, Ӏамал ю, хӀораммо шегахь Ӏамал гучуяккхар, цунах олу ислам. Цундела, اتقوا الله تعالى أيها المسلمون, АллахӀ Делах кхера деза вай, лераме бусалба нах, АллахӀна муьтӀахь хила деза вай. АллахӀ Дала боккъала а Шех кхеринчех дойла вай. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. АллахӀ Дала дикачуьнга ладугӀуш, цунна дикачунна тӀе, оцу дикачунна тӀаьхьадаьржачех дойла вай. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم احقن دماء المسلمين في كل مكان. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.